No to obudowana była w 14 roku, już obudowana. Budowali jej Czechosłowacy. W poniedziałek nasi ludzie jechali Klękiwczany na granicę, brali majstry, przywozili do Klękiwki. To budowali właściwie tydzień, w sobotę ich odwozili z powrotem. Ale, a to te majstry to byli Słowaki, czy to byli Rusnaki, którym tam mieszkali? To ja już nie powiem, bo ja nie znam, bo ja nie żyłam wtedy jeszcze. A nikogo mi się nie widziała. No i takich, ale widzicie, jak ja tak się zastanawiała, jak teraz wszystkie maszyny są, wszystko, a u nas taką piękną, przepiękną cerkwę budowali. O, przyzryjcie się, młody, kto się chce najceolane. Gdzie jej macie? Tu wszystkie cerkwy macie, nie ale naszą. No to czekajcie, to łosce, pryzerajcie się. Prezeramy, posмотрimy i Смотрите, ja za to wzięłam tę kniżkę, bo to do samych prezentów to ich trzymam. A co to była za historia, że Łosiany wkrali jego mościa z Klękiwki? Bo знаєте що, bo Łosiany byli bogaty ludzie, bo oni się nie zajmowali tak rolnictwem, tylko handlem. Doma żeny gazdowali z usługami, a chłopy poszli w drogę i nieraz aż koło Lwowa szli, na Madiary, wsiady i zdobywali grosze. No i widzicie, to było selo bogate. W nas było selo rolnicze, my żyli tylko z gazdywok, nie? No to było selo biedne, no biedne, no jako na to tamte czasy to my żyli dobry, ale nie byli takie zme jak Łosiany. A Łosiany szli daleko po świecie i przynosili duże grosze. No ale i budowali plebaniu głosy, no i wzięli księdza, no a ksiądz najlepsze cisz piszą, bo jak byli Łosiany bogatszy, to jemu było lepsze życie. A wy dobrze znacie, że dawno księża nie żyli ani z ofiry, ani z niczego, tylko żyli z tego, że się nagazdowali, bo mali pole i mali korowy i wszystko i gazdowali. Bo teraz ksiądz jak i nasz to tylko z tej ofiry, że nas tak maleńko jest, to może 20 zł na służbę nazbierać. To jest to, że jako się tam, ale wczytnity to, no i jako się żyje. No ale to ksiądz chciał pity do łosy, czy nie chciał? No widocznie chciał, jak pisze, bo jakby nie chciał, to by nie pisze, ale my chciał. No i za budowania to w Klękiwce zostały i piszą do Łosi. No to jeszcze to był ksiądz Durkot. No i він spoczyła tu na tym cmentarzu Łosy. A Klękiwczany chcieli go pustyty, żeby przyszło mieszkać do Łosy, czy nie? Nie, to już, widzicie, to było takie, że oni przyszli, wozami zabrali i to nie było, nikt nie protestował. No. Ale do Gniezdka, póki nas nie wyselili, to Klękiwka zatwierdzała księdza, jaki ma być. Bo najbogatszy gazda w seli, a że w nas nie było takiego, był dwir i dawno był Niemiec w tym dworze, Getz. I win to tu tam Klękiwku, że jest cerkow, każdym Tak, ja tu widzę. Już my naszli tu. To nie nasza. To nie wasza. Nie, wasza, stara. Nie, stara na cmentarzu, ale taka teraźniejsza. To ta murowana. Murowana, wincia to zaraz przyjazna. pogadam, bo tu jest stara drewniana cerkow z połowy 18 wieku. Tak, to na cmentarzu jeszcze. I to taka bliższa teraz Łosy jest tu na cmentarzu. Że przewezli nas. No i to Getz, pan z dwora, він się bardzo przyjazny z Ruskimi, де się jeździ tam. I він przyniósł nam plan na tu nową cerkowę, tu murowaną, tam jeszcze jest. I він przywiózł plan z Rosji, że budowali jej tu. No i він potem taki był, jak nie był złym człowiekiem, bo jak już likwidował, prodawał to dwir, to kilka lemki mali groszy. Mali ste na hektar lisa, to on hektar prodał. Mali ste na 2 hektary, to 2. Kto kilka pieniędzy miał, tylko porodał tym ludziom tego lisa, żeby toho. No i potem resztę prodał tomu Polakowi, Stapińskiemu. I Stapiński gazdował, aż pokla nas nie wyselili. No, a kiedy to dwir był likwidowany? To było za waszego życia? Za naszego wysiedlenia. Tak.
To Stapińskiego zlikwidowali, bo był... Ale tak, to Getz kole likwidował. Giec za naszego życia, nie za mojego jeszcze. Aha. Nie, to moi rodzice już kupowali lis odnego, to Gieca Niemcia. I він potem reszta prodał wszystko tomu Polakowi. No i to двір się tak trzymał, czy gazdował to czy, bo ten młody mer, syn, a ona potem żena jego wyszła zamąż do Grybowa i za jakiegoś Rzechu i tak prowadziła to двір. No a potem jak nas wyselili, to te Polaki, to byli takimi już rządcami, wszystko rozparcelowali sobie, bo nie chcieli, żeby nie miał kto jadł. I były murowane piękne stani, wszystko rozebrali, pobudowali sobie chyże i wszystko w porządku. To ta cerkow? To ta nasza cerkow. To tu budowali, budowana była w 14 roku. Wykończona tak w 14, a zburili jej w 82. No teraz. A wy pamiętacie, jak to z tą cerką mało byty? Bo obiecywali, że jej odbudują w takiej formie, w jakiej była Tak, postawiona. i to ja z tym inspektorem do Gniezna się przyjaźnił, już to budował. To mi все jak przyjechali także, bo to już nie żyje, to ksiądz Grzegorczyk. Mówi, za to, że pobudował w Klimkówce, to bym mu dał medal, ale za to, że podpisał mnie, że taką pobuduje identycznie jak jest, a nie pobudował, to bym go zaszczelił. No ja już go nie trzeba strzelać, bo umarł. No. Ale to wszystko nie nagrywajcie, bo to taka głupota, ja wszystko wam opowiadam tak jak było. No. Nie trafte się. My wszystko wyryżemy, No. to nie trzeba. To nie trzeba. No. Kilka ste mali cyganiów w Klękiwci. My cyganie lubimy 2 rodziny na flaszy. Aha, tam wysoko, jak na Jaszkowu. Tam, jak na szkołę. A Żydów 3 rodziny. I wam radzę, że Lemki byli dobrzy ludzie, bo na każdym seli byli cyganie i Żydy, a na polskim nigdy. Aha. No. A to wy ste dobry żyli z tyma Żydami i cyganami? Bardzo dobry. Za jedno jajce išłam kupiti drižđi i išłam, a ona mi tołgom się pod dvermi nie mogłam otworiti i rozbiła mi ona jak otwierała, ale jajce wzięła i drižđi dała. Żydówka. No. A kilka było rody żydівських? 3. Jeden był taki bohater, bo on był krawcą, to szył, to taki sklep ubrań mał, що чого Лемківська заопатряв, що як приходив Великдень, там в нього боргували, як могли, то те Лемка, то тоді твору вбирали. No. A co cygane robili? Cyganie motyki, ta й по селі ходили. Теж там могли, взяли, а кожен, як вийшла до хижі, мусили все сідати, бо без нічого не вийшла з хижі. A де ховали циганів і жидів? Ja nie znam Żydów, ani Cyganów nie znam. To wam nie powiem. Cyganów, jak Niemcy zabili Cyganów, to z flaszy to Klękiewci w Kryjaka pochowali. To myśmy tak wtikali, bo tak pasła Jakoro i taki Andrzejczyn Władimir i Malecki Osip. Tak my za wodą mali pola i myśmy tak pasli, nie? I jak ich sprowadzili z flaszy, tych Cyganów, to najpierw Cyganów kazali wybrati ryb. A my nie znali, że nasz to, ale myśmy to obserwowali, pasami koroje obserwowali. A potem cyganka przyszła z dzieckiem i kazali jej wyjść i jej pierwsze z dzieckiem zastrzelili, a cygany zaczęli wtykać tak ich oba. Tak zabili ich w biegu, nie? A my chcieli do lisa, bo my myśleli, że zaraz nas będą strzelać. A w którym to roці było? No i Boże, dziecko, żeby ja te pamiętała, do którym to roczy. Ale przed wysiedleniem to za Niemców w każdym razie. A z Żydami co zrobili? A Żydy wywezli. Raz rodziny były, w nas takie były, jak jedna to ta rodzina, to takie dziewki były jak szybali hard. I wszystko zabrali. Wszystko wywezli. Radili, że do Bobowej, ale де ich tam wywezli, to ja nie znam. Ale skąd tylko ich wywezli. A powiedzcie, czy w lemkiewskich sełach, czy w was na przykład, czy cygany i Żydy znaliby sytuację po lemkiewskiej? Pewnie. Tak radili hardzi jak nicz. Wszystko po naszemu. Tu nawet się śmiali, bo że na święty, jak tu na Wielkdzień, jak bociany
koszyki światele. No to znaczy, osiane były bohate. Taka Andzia, ona, jej dziewka jeszcze żyje, da się przemyśla. Jełysiaczka. To koszyk piękny, a to i bogaty, nie? No to cyganie też przyszli. No to dawno nie nosili do cerkwi koszyki, szybko składali koło cerkwi koszyki, a szli na odpraw do cerkwi. Jak wyszli światety, to koszyka Ancinego już nie było. Než przyszła milicja, to w koszyku nic nie było. A cyganie też chodzili do cerkwi? Chodzili, czyż, ale tam, nie znam, co tak chodzili, ale dasz to, żeby wzięty. No to się tak wszystko śmiali, że milicja przyszła, to i koszyku nic już nie było, bo źle. A Żydy desia molili? Oni desy mali, oni desy išli tak do Gorlicą, tak. Ale też nie, ja wam powiem, że też nie byli tak ludzie zło. Jak i u nas w Klękiewiczu taki, komu kin zachorował jednomu, to przyszedł taki Żyd, przyprowadził mu innego konia, a toho dał i kazał się dopłacić i za groszami zaczekał. Nie byli tak, tak jako z maleńkami ludzie żyli zgodzi, nie można powiedzieć. No. To nie cyganili, nie oszukowali. A ja tam może cyganili, może sobie nie nosili ceny tak, jak im pasowało. Ale pomagali, bo tomu by kiń zdał i by nic z toho nie miał, to wziął chorego, dał zdrowego i kazał się dopłacić. No. A was cyganie zajmowali się kowalstwem na przykład? Był kowal cygan? Na flaszy to ja tam, bo my nie chodzili, bo my wolili do tych dołosi, bo tu była ciła. Tu pewno było za 4 chyży włosy. Teraz na to placu tam pitą horą nie jedzie to te cyganie, bo tu ona cyganka przyszła rano i chłop mi mówi, że poklepała, wzięła z poklepaty motykę. To ona wzięła i cygan poklepał, na drugi dzień przyniosła. No. To znali się na takiej robocie? Znali się. A hudaczyli, grali cygane? Co grali? Czy grali, no? No to włosy nie grali, nie znali grati. A guściu tak raz grali. A to włosy nie. To się tak zajmowali takim kowalstwem takim. O. Czy u was w Klękiewiczu byli Polaki? Na flaszy i na pniakach. Na pniakach było pełno 3 rodziny, a na flaszy pełno za 4, ale to taka bidota była, że to takie, wszystko tam było czasem nierozwinięte. Same kaliki takie do niczego. A to one były z Klękiewki, czy przyszli Nie, one tam desy? Desy, ja znam, odkąd się wzięli na te flaszy, a pniaki należały do Klękiewka, ale oni już się uczyli z ropą, nie? No to tu były 3 rodziny, a na flaszy, ale teraz drogę asfaltową im zrobili, domy ekstra pobudowali i już tak się wyrodzili, już tak mądre, bo dawno sama kalika tam była, tam nie było rozumnego człowieka. No a 2 rodziny Lemków było, no to byli bogate na te flaszy, bo mieli kupa pola i wszystko. A kto tam mieszkał na flaszy? Maleniak. Oj, czekajcie, jak to one się nazywali? I Demaj. Oj, odkąd wy znacie, że Demaj? Bo tam kres stoi podpisane, że Demaj fundowali. Demaj i Biszczak. I Demaj, tak, Demaj. Oni na Ukrainę wyjechali. A czy dużo ludzi na Ukrainę wyjechało z Klękiewki? Pewno, że dużo. Bo to choć nie chcieli jechać, to jeden czas tak było, że zajeżdżali autami wojsko i jak zostali w chyży, tak naładowali na auto i wezli do Przemyśla. To nie było dobrowolne. Nie, potem już ludzie, że przyszli dobrowolnie, bo już tak się wszystkim tym zmuczyli, to zawezli do Przemyśla, no i tam jakbyście nie podpisali, że chcecie iść na tę Ukrainę, to by zazwertali. No to jeszcze nikt to nie chciał muczyć, to już przyszli, nie? Na tę Ukrainę. To tak jak jedna taka mała chłopczyka maleńkiego i przyszli i zastało wojsko i zaczęli jej ładować. A ona wzięła, wyszła z chyży, liczyła dziecko i przyszła do mnie i mówi, ja taką dziewczatą była i mówi, idę po Igoria, bo tam jest. No, a chłopczyk już płakał. No i takie, potem już i sami wyjeżdżali, bo już tak zmuczeni byli tym wszystkim. No ale oni nam wyraźnie powiedzieli, że jak nie pójdziecie na wschód, to pójdziecie na zachód. No my tam male pojęcia, że co na zachód.
Слухайте, а я хотів вас спитати, в 38 році було таке штоси, я вам прочитам, to jest taki artykuł z gazety. Dnia 12 вересня приїхали до Климківки якісь неznaні українські священики, правдоподібно зі Львова, і звернулися до церковника Василя Криницького, був такий церківник, котрий запровадив їх до місцевої церкви. Tak. Z niej zabrali 4 stare ikony i żertwennik, перенесені зі старої церкви, і склали їх на приготуванням вожі. На то надбіг господар Іван Баняс, котрий не дав забрати жертвенника, відносячи його назад до церкви. Священники, видячи такий спротив, від'їхали. Але не виїхали цілком з села, тільки під'їхали під горбок, де колись була церков, а тепер для пам'яті стоїть каплиця. І з тої каплиці забрали всі старі ікони, які там знаходились. Люди, довідавшись о тим пізним вечором, почали нарікати, хто то на таке дозволив. І вияснилося, że to nasz paroch, otec Józef Chylak, podarował stare cerkowne rzeczy do Ukraińskiego Muzeum w Lwowie. To jeszcze bільше stało bolity ruskich selan, bo zrozumiły rzecz. Pamiątka po ich didach i pradidach distała się w ruki ukrainofiliów. Na śledującą niedzielę 18 вересня otec Chylak przyjechał do cerkwy i po wieczornie w miasto propowidy zaczynaje kryczaty: ikony ja prodał, bo ja tu gazda. Tu nikt nie śmieje pchaty swого nosa. Oj jegomość, teper my wrze znajem, jakie z was gazda. A jak trzeba było cerkow budowaty i wse do niej sprawlaty, to was tam nie było, ani Krynickiego. A teper oba ste gazdowe. Bo Krynicki pochodzi z Kamery. Znate od doktora z Muszyny, nie z Muszyńskiego, no z Kamery. A co to było to ta kamera? Kamera to znate co nazywali my, Łosiany, Klękiwczany. Łosiany i Klękiwku już nazywali do kamery. Ale to kamerą nazwali tak, bo tam były listy państwowe i nazywali się kameralne. I wszystko my tam, wszystko nazywali, jak już pisze za to tu flaszu, to już wszystko nazywali tam kamera. A Krynicki nie był z kamerelem z Banyci. Він ożenił z mojego chłopatetą. A pamiętacie taką sytuację, że przyjechali braty i ikony? To nie pamiętam, bo jeszcze pewno za mała. W którym roku to było? 38. To już 8 roków małam, ale nie pamiętam to. No ale musiało takie być, jak już tak ktoś opowiedział. Musiało tak być. No. Bo mam radził, że jeszcze to ta kaplica, jak ja była wse otworena, jak myśmy szli na cmentir, bo ona jeszcze tu je przywezli. To tam był taki ołtar jeszcze i jak my szli już na zachód, jak nas wyselali, tam mieliśmy 2 obrazy. Przeczystej Dziewicy Maryi i Jezusa Chrysta. No to też mi to dbania, że się tak sprotywił, że ci daty toho. Tak говорить mi tak, a to jeden obraz odnes na Daju Wabівському, bo oni Amerykanie to ich nie wyselali, bo to nas wyselali na zachód też, ale małe obywatelstwo amerykańskie to nie wyselali. Ja unesła, говорю, знаєте, to dam wam obraz, bo nie mamy mieścia, bo to jedna fura była, na jedną furę wszystko trzeba było wziąć, no to co nabrali, nie? Tak wzięliśmy, no a oni tak pobyli 2 tygodnie czasu i tak ich, że tak powiem, powieści, to Polaka zmuczyli, знаєте, bo wszystko walili do tego sewa, że się nabrali takiego strachu, że na własny koszt zgłosili się na wyjazd. I za 2 tygodnie za nami przyjechali na zachód, do Indii, my do Głogowa, a oni do Grebocic. No i tam toho. No a jak ja przyjechała, my wernuli, bo my za 10 roków my się wernuli z zachodu. I ja się widuję ten obraz. I przyszłam do kaplicy i to obraz był. I nie wzięłam od razu i myślałam, że to się potem nie wkraw, to się wkraw już nie było. No, nie to się wkraw już po obrazie było. A powiedzcie, a czy w Klękiwci były jakieś inne wiry? Bo były grekokatoliki. Lem grekokatoliki. Nie było prawosławnych? Nas nie było lem grekokatoliki. A nie były jakieś świadki Jehowy przed wojną? Dawno przed wojną nie było, aż teraz po wojnie.
Aha. Aż powinni się nabrali Jehowa. Jak ste chodzili do szkoły, to was wczyli jak? Po polsku, po naszemu? Po naszemu wszystko. Ja widzicie, 7 klas skończyłam po naszemu, tu włosy. Wczył nas dyrektor był Fedorko i chciał Mirosław, jak to jemu to muszę tu przychodzić? Światosław. Chciał imię i wy znacie, że ja nie pamiętam imienia dyrektora? Fedorko, znam, bo zawsze radali, dyrektor Fedorko i imienia nie pamiętam. I przyszedł inny, chciał już znać, ja mu powiem, jak nie znam. No. I nas wczył to do Fedorko, Furtak Stefan, jego znam Wosian, Dziambiuna, no ale Dziambiuna też nazwisko, a imienia też nie znam. I taki Gal, tu taki Andzi syn, nas tylko wczyło tu. No i to no, uczyteli się nie besidłało po imieniu, to się nie pamięta. Tak. I wy znacie, jak to było? Hir, to ta młodzież tu chodziła do tych samej klasy, stworzyli to tu samą klasę. I w szkole zrobili piętrowe łóżka w szkole i było 2 sale dziewczat i chłopców kosy tam. A tu, gdzie to Władek ma kiosk, znacie, gdzie ma Władek kiosk, to była taka korczmisko okropna i tam my wszystko jeli, tam była kuchnia, były kucharka i tam waryli. I były 2 wielczezne pokoje, to była żydowska korczma. Gdzie to plać ja podziw, ja teraz jak tam idę, to rażu. Tyczko toho Władyka i nic nie ja, tam taka była korczmisko i 2 pokoje, takie sali, fest i my tam wszystko jeli. A co was wczyli w szkole? Czego ste się wczyli? Bo na pewno polskiej mowy. Polskiej nic. Len po naszemu my się wczyli, po naszemu kniżkę, nie znam, gdzie nie znam, mi się zdaje, że to gdzie wychodziło to tak, bo w tym w Krynicy, to się to wydał. I my z tych kniżek no, czytaliśmy, matematykę się wczyli, fizykę, wszystko to. A muzyki? Śpiewania, muzyki nie. Chor był, śpiewał, nawet nawczyli choru cerkownego, a tak nie. A Fedorko to był człowiek, to dyrektorem szkoły i co dnia przyjeżdżał z Ustya po swojemu, po taką powiską i koniem zaprzeżonym. I co dnia przyjeżdżał tu do Łosi do szkoły i odjeżdżał. A mieszkał aż tam za pomą, jak znacie do Ustya, to aż tam za pomą mieszkał. No. A jakie były wasze najlepsze koleżanki ze szkoły? Kto to był? Oj, tych koleżanek było dużo. Bo to, popularne ste byli, ale ste duże koleżanki. Bo my za samej Klękiwki 3 kilometry my musieli przyjść każdy dzień do szkoły. No to nas było dużo. No to my czasami broili, to my ludziom jabłko brywali. Różnie było. No to jak dzieci do czego dzieci zdolne. Werszyk do jakiej ze szkoły pamiętasz? Co? Werszyk. Ja bym pamiętała do tego czasu. 88 roków. Moi baba pamiętają jeszcze 2 werszyki pamiętają z dzieciństwa. Ale już tak czeper nie pamiętają, tyle jak ja im przypomnę pierwsze słowa to. Jak umrу, to pochowajcie мене на Україні. Серед степу широкого на Україні ми, щоб лани широко поле і лани і поля, щоб було чути і видіти, już nie znam. Znam dużo takich. To pamiętacie jednak? Ja pamiętam, ale to już zabyłam, już popletu jedno z drugą, znacie, już jeden pidu na drugi, no, już nie znam, to już jestem stara, a nikoли to nie użyłam, bo żebym jeszcze użyłała. A czego ste się lubili wczyty? Rachunki lubili się wczyty, czy bardziej to, czy śpiewaty? No, śpiewaty tak, śpiewaty. Ja przecież śpiewała. Śpiewaty bardzo my śpiewali. A uczytele jakie byli? Soroły byli? Kryczali na dzity, czy nie? No, jak przyszła do nas taka, jej brat był księdzem w Brunarach, Pochorecki, a ona się oddała za milicjanta. Hej, jak to ona jej było. I w nas wczyła. No ona chciała, żeby my tak radili po ukraińsku, nie? A my nie znali. Oj, to ona tak była, że jak rota kyją, to ta żółka popuchły. Tak była. No. Pojedyncowa.
A on był za Niemcy tam na milicji w Uściu, pojedynec, a potem się naszli, uciekali aż w Australii. I moja koleżanka, taka malecka Genia, z mężem pojechała do Australii i ona ich tam odnaszła. No, tam. I powiedziała, i to z nim radziła, że ste tak na nas krzyczali, tak ste nas naganiali, byli. Ona taka nerwowa była. A dity betjaryli? Тогда by dzieci były grzeczne. To wszystko, co sobie wiesz, to... Ja sama pamiętam, jak ksiądz Chyliak był palecią, bo on taki kulawy był. Bom sobie nabrała jabłok suszonych z domu do kieszeni na religii, jabłka miła, nie? A ksiądz mówi, Władzia, co ty robisz? A ja mówię, nic. I zaś spokojnie. Ale ksiądz go odchyliła jabłko do gęby. Przyciągnął mnie, a on był taki kulawy kus i ma paleciu. Przyciągnął mnie palecią i po pleczach palecią. Już z tej jabłok na ile? No nie, bo już znam, że dobrze znaję, że im da. A jak ste się bałyli? Co ste robili? Ojej. Tyle się koroły, pasło nie było czasu. Pasłyśmy korowo i bawiliśmy się. Boże, taki czerep, jaki terelik się rozbił, to te czerepy składali i bawili się z tymi czerepami. I potem jeszcze jedno z drugim, kto te czerepy krali. I jeszcze się na tym swarili, bo to moje czerepy, bo to z mojego terelika. Taka zabawka była. Bo to tak teraz dzieci mają, nie znają, co mają. A my takimi czerepami, zbył się terelik, to już szmaryli, a my się tym bawili. A to zabawki to tak na przykład struhali z dereła, albo da jakąś wystawku maliste, da jakie takie rzeczy? No to taką wystawku tak my mali tak z doszczki zrobił nianiu, że na seredinie zrobił takie, oj, doszku przybył tam i na jednej stronie jedno siło, na drugiej i taką. Aha, to o wystawku, No. ja думałam, że wystawku. No. Taki gwizdok. Aha, to nie. A kto si tu chodził, handlował was po seli? Byli takie handlare, że переїжджали przez село i prodawali produkty jakieś? To nie było. Nie było tak. Tu głosy były dwie piekarni, był Żyd i Wosian. To jeszcze piekarnia to stoi, nie? W Dudry, nie? Dudra by się nazywać, Kareł. A, tu przy cerkwi, no to po wojnie tak. No, No to a tamta, що Dudra ma, to była żydowska Tak, piekarnia. żydowska. No. Tak my piszli, nasz wziął furtak, pan, to nauczyciel do piekarni, żeby im pokazać, jak się chleb pecze, jak to. No to знаєте, jak chłopci, gdzie tam w koszyku były spalone bułki, to gdzie tam wzięli, nie? No to my sobie też, że chodzę taki Żyd podarował i to, do szkoły na drugi dzień przyszło, musieli składać się i zapłacić to bułkę. No. A jakby dalej, bo pід кінець війни перед виселенням, то już ste mali, no 16 років. No. Chodzili ste na zabawy w Klękiwci? A pewnie. A takie muzykanty byli, że jak zaczęli grać, a nas tylko było do tańca, że zmiany sami siebie nie czuli. A toho muzykanta nijak, bo taki Tymko grał na huślach, Demaj na bubny, a nas może było z 20 par, to jak my zaczęli tańcować, to zmiany nie czuli, że to tam się graje, ale wszystko my się bawili. A де to te zabawy były? No w kooperatywie, bo tam my mali, nas w Klękiwci była taka nauczycielka, ona pochodziła, była księża dziewka z Florynki, Gajdowa z nazwiskiem. Ona bardzo tak chciała kulturę pinesylemka, nie? To zorganizowała dla dziewczat, dla bab, sprowadziła, że szycia wczyła, że to robili, na drytach robili, wyszywali. No i tak się starała, że co miesiąc było przedstawienia. Zorganizowała młodych toho i grali, nie? I była scena, i była sala wielka, i male de tancować. No, a to tych chudaków, co grali na zabawach, to lem dwóch ich grało, czy Bo dwo nasze było Klękiewicz. A nie przychodzili z Uścia wam grać? Nie, cygany nam przychodzili jak wesila, bo ta hinale ich ta przyszli. To trzeba było płacić, a nie było kto. Bo podobno najlepsza kapela tu w okolicy w Horach to była cygańska z Uścia, nie? Cygany grali w nas na wesilach. No.
приходили, бо вони грали гарні. Ну, вони вже грали як треба. А то було там так, то це на гушлях кучав, а то на бубни побив, а ми скакали, бо ми молоді були, і нам то wszystko pasowało. No. A jak ste išli na zabavu, to ste išli sami, czy musieli ste s chłopczyską pity? Ojej, z chłopczyską. Išłam z sąsiednią dziewczyną, i się mi zdało, że nie dojdę, bo tak, żeby lemdyty, ta говорю, Hanku, prucze, tak pomału idziesz, bo się mi zdało, że już tam nie dojdę, gdzie tam się bawila. Tak się wam zdaje, to nie był świat taki jak teraz. I ludzie żyli szczęśliwo i dobry. No. A jak chłopcy przyszli na zabawę, to musieli dziewczatom kupić, jak się nie znam, wino, palunku, czekolaду? Ani czekolaду, nic. Przyszli z Kunkowo, bardzo dużo chłopcy przychodziło, no, już my mali taki ubaw, bo żadna nie stojała, bo my wszystko tancowali. Bo nas było dość dużo i dziewczat, i chłopcy, ale z Kunkowo chłopcy przyszli, a... Nie lubili ste Kunkiewczan, czy ste lubili? Nie, ale to widzicie, jak nas dziewczat było dużo, a chłopcy w Kląkiewci mniejsze, no to koty tancowali, tak tancowali, a przeważnie tak było, jak już zaczęły chłopiec taki z tą dziewczyną, to wse z nią, a druga musiała stojać, nie? A jak przyszli z innego sewa, no to już to wszystko tancowało. A często do was przychodzili z innych tu seł, sąsiedzkich? No, najwięcej z Kunkowo chłopcy. I wy jesteście tak zachodzili z Kunkiewczanami? Tak, no. A dawno jak było na Łysilach? Były bytki na przykład? W nas w Kląkiewci nie, ale w takiej ropie, to póki Niemców nie było, to czy zabawa, czy wesela, trudno musi być. To takie były Tak byli. Tak się byli. Aż za Niemcy, jak już Niemcy przyszli, to Niemcy ich ustatkowali. Ale przed wojną to wam radzę, nie było jednej zabawy, żeby trupa nie było, czy wesela. Ale to nawet... Jak trupa? Jak trupa, ale że zamordowali kogoś? Byli się, tak, że się pozabywali. To nawet Bochniak mi koledzy opowiadał, że właśnie dawno na zabawa, jak zabawa w Ropie czy Sztosy, to było normą, żeby pity po prostu na zabawę z nożą. Każdy miał przy sobie niż w razie W. W Ropi? Tak, w Ropie, no. No tak, bo takie seło było, aż Niemcy ustatkowali i po prostu... A to strach było na zabawę i ty? Jak to tam išlo? Za to do Ropy elektroniczną na zabawę. Tak kto tam išlo? Przychodzisz na zabawę, same chudaki grają i tylko na kulach. Ale was się nie byli? Nie, w nas taki stary, jakby doszło taki smarkatej zaszumił, to starszy, czy tam chłopiec, to kawaler, czy starszy, bo i starsze chłopy szli, to zaraz uspokoili. Zaraz. To i już. To była taka hierarchia. Tak, nas było, na naszych sewach się nie było, ani w Kunkowie, ani tak. Nigdy się tak nie było. A popyli się nieraz tak, że właśnie... Tam popyty się może popyli, ja sam na zabawie tak nie, a tak, gdy tak może jest. To tak greczni szybko. Nas było tak. Ja uważam, że to dużo było od wychowania zależało. Że my mieli taką nauczytelkę wzorową babu, że ona i z dorosłymi babami sprowadziła, co wczyła szyty i dziewczata wyszywaty i wszystko. I to było bardzo duże. No. Była księża dziwka. A chodziliście z rodzicami po kiermeszach? O, aż do Brunar. Najdalszy To był najważniejszy kiermesz. Naszych Kląkiewczany tak nie szli, ale tak łosiane to szli z koruglami, z krestą i z siłą taką procesją do Brunar. Na flaszu czy jak? Bez flaszu. A my wszystko szli tam. To nie, już każdy ryk tam Brunara. A gdzie ste jeszcze na kiermesz chodzili? A nigdy więcej. A skaż jak do Łosi chodzili z kiermesz. A do Łosi to tak blisko, to się mi zdaje, że to tak byśmy nie chodzili. No. Ale jak kiermesz był, to jak nas był kiermesz, to nasz chłopcy i starszy pan brał kres i chłopcy dwóch koruchów wychodzili na granicę do Łosi. Tu. A Łosiane przychodzili z krestą i za koruglami. I tak na granicy się do sobie kłaniali i nasze prowadzili do siebie, Łosianów, nie to. A jak oni mali kiermesz, to wychodzili po naszych i nasze przychodzili tu.
No ale Klękiwci był все великий кермеш, там були stragany, duże. A to приїжджали де? З Горлисту ти No, handlувати? to видите, приходили страганяжі, ще довідали, та приходили, бо інтерес мали. Бо дітвора покупила, це родичі купили. A po kiermeszy w Klękiwci sprawlali wtedy jaką hostynę dla tych ludzi, co przyszli? No tak jak przyszli znajomi, to oczywiście, Do że chyży się brało, do siebie. Nawet tak częstowało ich się czymś zawsze. A powiedzcie, a czy w Klękiwci przed wojną krop kupili? Pili i do starosty niektóre pili. A wasze rodzice pili? Może rodzice, ja tak nie pamiętam, mama nie, a może nianio dakole pił. Ale tu mam taką babciu, że rodzice wyjechali, jej dzieci wyjechali do Rosji, ona wernęła z Niemiec. Ta przyszła tu do nas i tak z nami tu była. Boże, ta ona już bez kropki nie chciała być ani jeden dzień. Jak już chora taka była, tej brakło kropki, ta już zaczęła narykać, że ani kropki nie kupił, to ja ci w Łosiu zbyła, żeby tak kropkę kupić. Aż piszłam taką nas ślantychy, to Wasyla Ślantywu znacie, nie? I говорю, nas to, poratujcie mnie, bo говорю, nie wytrzymam, tak babka płacze za kropką. A ona mówi, nic nie mam, ale zaraz z Ukrainy do niej ma przyjechać, a na pewno przywezę, bez toho nie będzie. No i przyszła i za chwilę daje mi znać, że przyszła, bo przyjechał. I przyniósł 25 bączków i posłała po mnie, ja przyszła do mnie i mówię do swojego chłopa, tylko się żada, to Ukrainiec. A він говорить, 2 szczytki, bo jak potem mi braknie, zaraz będzie bida. No i znate, już wmerła i zostało 5 bączków, ale mi chłop nie pił cisz. A na flaszy taki był chłop i się mu rano na nogach potwierdziali, kto się mu powiedział, że kropką to wyliczy i dowiedział się, że my mamy. I przyszedł tam Michał mu mówi, Staszek, weź se, wyleć się, ja tego nie chcę. I tak ta kropka A wy ste pili? Ja nigdy nie piłam. Jak? Jeszcze Czemu? nie spróbowałam. To jest, znacie co? Babcia Ladzia nawet palunki chyba nie spróbowała za całe swoje życie. Ja także- palunku tam byłam do kole, ale moja dziewka pracuje jak kierownikiem analityki w szpitalu. Ona tam strasznie to ma być zatrutyzmu, nie? To ona jakby tak czuła, bo ona by nie znam, co by mi zrobiła. Kto to takie widział? Ona mówi, to te durne lemki lempią kropku. A to jeszcze jakiś, to desy w Warszawie śpiła, to jeszcze Polaki mu powiedział, że lemki wse kropku. A to ty się śmieją, że trutyzmu piją, no. No prawду wam radzę, nie? No, takie. I takie z kropkami. Czy wy ste mali rodzinę desy po innych sełach, czy cała wasza rodzina mieszkała w No, Klękiwci? znacie co, ja wam powiem tak, że powiem prawdę, że Klękiwka wnet by się wyrodziła. Bo chłopcy nigdy się nie szli żenić, ani dziewczata nigdy się nie oddały, ale bardzo rzadko. Ale wszystko w seli. I tak, że po prostu się potem tak w rodzinach żyli. A czemu tak robili? No jakoś tak było, no. Już dekotara jak tak piszła o służyty, albo co to już tak tam się oddała. A tak to, dla mnie no, pamiętam, że z Wawki była w nas taka sąsiada, że się ożenił taki jeden. A tak to prawie wszystko się w seli butuliło. No. A powiedzcie, jak to, bo w 46 roku gadali, że UPA to ty powstańcy ukraińscy, że spalili Klękiwku. Czy to prawda? Powstańcy palili Klękiwku. Tak? Polacy spalili Klękiwku. Jak to? Jak to? Jak nas mali wysiedlaty, przyjechało 2 auta w wieczór, podgryzali stopy tu od Łosi, bo nas Klękiwka jest bardzo dobrze położona. Znacie, że nie było ani jednej chyży nigdy, ale wszystko koło drogi. Z jednej strony drogi i z drugiej strony drogi, znacie? I przyjechało 2 auta niby Ukraińców, partyzantów. Bo po ukraińsku mówili, ale mało takich było, że ze wschodu pochodzili Polaka i znali po ukraińsku. No i już mali wszystko wypisane, w których, bo to już to, co wyjechali do Rosji, to już byli, w tych chyżach już byli Polaki, znacie? Ta wszystko chyży mali wypisane, gdzie jaki Polak mieszka, nie? I szli i gdzie Polak mieszkał, tam palili.
Найперше ступу підрізували, а потім почали палити. 17 забудувань в тому спалили, знаєте? І повіли, що партизанти. Але в Ущу була міліція, в Ропі була міліція, аж до Краничі було огонь видно, і так ніхто не прийшов. А рано приїхало за 2 auta війська, і за годину часу проще ще пакувати, wszystko вигнали. І вигнали нас до Воші, і з мого се щадили від рана до другого дня до рана, бо видочні не мали вагонів. Обступили нас, тут нас пригнали до Воші, обступили військо, і так ми тут щадили від рана до другого рана. A jak wojaki przyszli do Chyż i kazali waszym rodzicom się pakowaty, No. zbierati, to ci rodzice jak się praszczali z Chyżą? Чи ували стіл, ікони брали? А де там мама все один образ збирала, то там брата зостало. А так, бо мислите, кожен мислив, щоб що забрати, бо то годину часу нам дали. Та то мама говорить так, і ще розчинила на хліб, що ма рано пече, a tu już kazali, wszystko tak na koryci zostało. Ale tak, що до їдła, то żeby взяти зерна, компери, żebyśmy nie głodowali, bo my ще були діти, no i говорили to того. No і корову ми брали, взяли ми тоді 2 корови, явівку, no і 2 учі. No i tylko my wzięli, bo to my mogli, nam nie bronili. Choć jak już tu my u Wosy, to już jakoś my zbidili, a potem jak nas na drugi dzień rano już do góry doprowadzili, też nas dali do tych wagonów bydlaczy, nie? 5 rodzin do jednego wagona. No to ja uczy do wagona jeszcze, a ja uczył do wagona, a wojskowy za sznurok z wagona. A więc wyszmarzył i na tam, a ja zeszła i zas do wagona. I tak my się oboje targowali, że machnął ruką i leż. No i aż do Głogowa zawezliśmy. Czyżby jechali to 2 tygodnie, teraz 24 godziny z Głogowa do Gorod zajechamy bez problemu. A wtedy, bo przecież znacie, jak my statek zabrali, to wszystkie ludzie, co nas wygnali. No to, a świna, kuścioch to, bo tak, żeby dali nawiązać, żeby toho, to by jeszcze gdzieś obchali. A tu i koni, i korowy, no to stawali w drodze, jak je nas wezli do Głogowa, bo lata pozdychali z głodu. No to zas ludziom wchodzili na łuki i chłopy wkosili i szmarili tomu statku, żeby coś się перегризło. No to zas ludzie jak widzieli, że tam kosiata z paliczami lecili, bo każdego to było, nie nas. No. A jak wyście wyjeżdżali z Klimkiłki na zachód, jak was wyselali, to czy polskie sąsiady też to chcieli hrabułaty? Oni nie musieli chcieć, bo oni już wszystko ich było. Oni wszystko zostało tak i kto to brali, co chcieli. A i tak nas jeszcze do tego doszło, nas wyselili, to nas okradali tak. Znacie, że każda stania ma taki sztab, bo ani Włosi, ani nic, bo nikomu nie było im tak na ruku jak Klimkiewicz. Wyszli tam jak cmentir i już na swojej stronie. To tak i korowy krali, i wszystko. To tak sztab na drzwiach stajennych robili i tak na takie zakruczania, że się nie mogli dostać. A mi ojciec polubał zawsze. To my mali, він мав броню, вони тим добре знали. Та ну як не прийшли красти. Аж мій вуйко старався в мене до Америки, ну і прийшли папери, i nianiu musi pójść do Warszawy. I mama mówi, ojej, teraz pójdziesz do Warszawy. Oni nas przyjdą do Krasy, bo znacie, że tebe nie. A nianiu mówi tak, ja Hołośnik, znacie, że to Hołośnik? Sztany tak wystarczyno. O taka sukna. I ja pójdę do Hołośnia, do Grybowa i tak, ale w torbie sobie wezmę ubrania i tak nie będą znaty. Myślę, że go tak śledzili, że kto tu nie czas przyszło okrasty. No, brat spał na stajni, i jak nie dali rady odszrubować tu sztabu, to bez dziurów w stajni wypchali 4 uci i paru indyków, co było na młodych i paru husy. Ale kto to was okrał? Kto to był? No Polaka, kto nas okrał? Ale to jakieś z ropy, sąsiady? Z ropy. Potem jak radili, potem naszymi dobrymi sąsiadami byli, jak my się z zachodu wernuli.
Czemu ste wernuli z zachodu? Чого, бо мій теж захворів поважні. І знаєте, як то старі люди. Bardzo поважні захворів і так говорив. Wszystko oddajte, a вернімо się до Кланківки. Мене там повітря вилічить. Мене вода під Убівчом, бо така гора Убіча назвала, там ріка плинула. Я ще там викупам і мене то wszystko оздоровить. No i my tak na Rіздвяне święta oboje z mężem pojechali do osadnika. I żeby się zgodził, żeby nas puścił. I zgodził się. Zgodził się, kazał sobie dać 70 000 za chyżu, za to wszystko, co nasze. I my już wedle dzida na wszystko my się zgodzili. No i że przyjdziemy. No i po światach chłop załadował 2 wagony statok i konia i zerno i maszyny i wszystko i pojechał do Gorlic. Przyjechał do Gorlic, a Grzegorczyk, wielki ksiądz, zabronił mu puścić i go nie puścił. No i 2 wagony na stacyjny jedzie rozładowaty. No i, ale taki deć Petro, він був ніби з матері Польки, але і не був оселений. A wtedy się rozwiązała spółdzielnia produkcyjna. I mówi tak, słuchajcie, spółdzielnia produkcyjna się rozwiązała, Kranickiego dym pusty, bo tam były biura, idę do Szydulskiego i poproznajcie pusty. No to pisze do Szydulskiego, a Szydulski mówi tak, jak dasz mi tyle, co jak mnie będą sądzić, że będę się miał za co ratować, to cię puszczę. No to jeszcze trzeba było dopłacić, nie? No to dobry. Ta dał, bo nie mam niczego wyjścia. No dał mu i puścił nas do tego Kranickiego chyża. Do znatywania Kranickiego to ich chyża była. To moja teścia, jedna sestra tam była. No i 4 roki my tam byli. Świta dali był w naszym, a my w Kranickiego. Ale ja tak myślę, że już za teścia była studowa pełnoletaszta, że się lało tam, bo gonty były. Już tam było wolno, no a za 10 roków teścia zna te wszystko. No i się mu tak lało, jak już nie ma wyjścia i za 4 roki przyszedł i mówi, dokąd tak będziemy żyć? Wy tu, a ja tam. A Michał mówi, my się z wami zgodzili, a wy się wycofał, to co chcecie od nas? No i wtedy się zgodził i trzeba było kupić budowlanku i było budować dziada, żeby z chyży wyszł. No to tylko nam dał od razu jeden pokój, my już zaniali, że ja chodziła z dziećmi spać tam do tego pokoju, bo my się bojali, że jeszcze groszy wezmę i jeszcze nas potem nie puścić. No to ja chodziła z dziećmi cały ryk, bo ryk budował. Cały ryk tam spać z dziećmi, to tak rano, wieczór szłam tam spać, a rano za do Krańskiego tu gazyłka była. No i tu my. I tak my kończyli. No jak znali, że będzie zalew, to syn ciż dobry się wczył, technikum skiczu dość dobry. To może piszą na rolnictwo, no ale jak to my jeszcze o tym nie znali, że będzie zalew. Kiedy ste się znali? A my 14 hektarów pola mali, no taj my się... A kiedy ste się znali, że was będą zaliwaty? No za 10 roków my tam tak byli, bez toho. No i potem już zaczęli nas zalewać, no i zas hľadajte bude. No i my się potem tu głosy budowali. A powiedzcie, dowiaduję, że dawno cerkwa w Klękiwci nie stojała w tym miejscu, gdzie stojała do zalania. Wiem, że desy była pierwsza cerkwa na Czerteżykach, desy tam. A ja to nie wierzę, to tak radia, nie na Czerteżykach, ale tam... Ale ja to tylko tak ludzie radia, ale czy to prawda było? Ja znam te stare cerkwy, co były na cmentarze i te już co pobudowali. A tam się radili, że tam czasami, że było czuć dzwon, ale czy to prawda? Ja znam, że cerkwa się zawaliła? No, że mało, tam było tak mokro, że tam chyba, ale tam ja to nie bardzo wierzył. No ale jak ludzie się radia, to nie tak będzie. Były u was w Klękiwci bosorki? Nie. Nie było? Nie. U nas Klękiwka była, pani Gajdowa, ona była bardzo, była księżaniłka i ona była taka rozumna baba. I ona tak to prowadziła rozsudnie, mudro. Nie tak, żeby tam tak zabobony, nie. Ona bardzo taka była mudra baba. Była księżaniłka z Florynka. No. I ona nas tak prowadziła inaczej kus. Nie tak, żebyśmy wierzyli w cuda. No.
A czymście się likowali? Czym my się likuali? Cenderią, znacie, co to cenderia? Takie zila. Żila, no. Rożeła. Albo połon. No, to babcia jak goła boliła, te połony nagotowyła i dała się napity. I ляжся дитино і ти перейде. No i już było. I perechodziło. Переходило, bo jak się wyspał, to... A smalcą ste się smarowali? Nie. Nie. Nie, to z malcem. Może... są tyżni. Że spirytus, bo kto sobie kupował, żeby się smarowaty. Kto by pieniądze dał. A piałki stały? A piałki stawiali. I jakby nie piałki, to ja już bym nie żyła, ale to już było na... Jak im zachorowała, dostałam zapalenia i już nie dychałam. To zamiast doktora klikati, ta babcia ma dese piałkę i mi postawiła te 4 piałki koło serca i wycięli to widocznie kroż do tego i żyją. A już nie dawało mi tak dychać, ale to... A to piałki kupowali w apteci, tak? Piszli do takiego bajora, tak się nachłaczali na nogi i do butelek. Kupowali. Nie, bo znam, że w apteci w Gorlicach też prodawali. Tak, tam można, ja nie wiem, czy teraz jak można kupić piałkę, nie znam, ale tak było, ale to nie, dawno to tak było. Babcia przyszła do jakiegoś tam bajorka, taj piałkę się chwatili na nogu, taj wzięła do butelki i było już. To najłatwiej zilą i piałkami. Pewno, tak nie było. Tak, moja mama jak chorowała na nerkę, Boże, jak na ratunku krzyczała. Aż taki przyszedł do nas taki pan i mówi tak, że Gyża, zgłosi doktor Gyża w tym Wosowi przyjmuje. No to idźcie tam, wiesz co sobie pomoże. No i nianio zapriał konia, to знаєте, jakie drogi były, nie asfalt, ale kamieniste. Ta deka na kamieństyku ta mama, joj, ale przyjechał niego do Wosowu, zbadał i dał jej lik. Już nas odвернула inaczej, że już tak nie boliło. No, a Czyżek, tak jak, знаєте, że bogato nie było, tak jak Niemcy kupowali czernyci, a mi nianio, bo takie myśliły po lisach, to все znał, де duże czernic. Tam my z nianią jeszcze zbierali czernyci, a mama się ładowała tak do plecaka i tu 2 widra i na ławce to kupowali. Teraz ławczka, pierwsza ławka. No i mama tam przyszła i bardzo się zmuczyła i trafiła jej buria, jej zlała i tak to zachorowała na nerkę. Bo iście wy śpiewacie w cerkły, nie? I to tak mocno śpiewacie w cerkły. A kto on takie radził? Ja jem czuł, nikt mi nie radził. Chyba dawno bardzo śpiewała, bo ja все chory śpiewała. Nawet wam powiem tak prawdę, że i jak bana zachodzi, to czyżem do kościoła chodziła. Ja mnie uczyła taka Hanka, co prowadziła chór i mówi, Wadzia, ty byś nie mogła z nami w chórze śpiewać? A ja mówię, ale ja nie umiem. Ja cię nauczę, chodź. Da, ja i z nima śpiewała. Czyżem w chórze śpiewała. A był niemiecki ksiądz, ja przyszedł nasze świata, przyszedł po koladzie i on nas groszy nie wziął. Bo was tak spotkało takie nieszczęście jak nas Niemców. A jak przyszły nasze świata, jak zaplanuło, że mamy po swojemu światy w kosteli, to ta Hanka mówi, no to śpiewajcie. Ja mówię, nie chcę, żebyśmy z jedną koladu zaśpiewali. Ja mówię, nie chcę, jak sama się będę darła, nie chcę. A on czeka i zaraz krzyczy. Czy one śpiewamy? I znaczy, że my musieli zaśpiewać. Musieliście po swojemu zaśpiewać. Tak, bo oni toho chcieli i my musieliśmy zaśpiewać. No. A jaką to koladu ste zaśpiewali? A już nie pamiętam. Ale nas nie było na pewno co troje, bo to nie wszystko chcieli iść do kościoła. Bo zaraz otworzyli cerką tak koło Klembanowic, to tam išli, ale tam było kupa kilometrów. No to tam musieli rowerami jechać, bo to znaczy, że niczym innym. A jak ste wrócili w góry, to odprawiali po naszemu w Klimkiewci, czy to był kościół dalej? Ej, tam odprawiali. Przyszedł ksiądz, czekajcie, jak teraz w Krynicy він pewno był. No i pozwolił mu przyjść do Klimkiewki. No i my tak byli zdziwieni, gdy my przyszli, ale він już się przyprowadził takiej Wosiany, bo znał, że my nie będziemy zaskoczeni, że nie będziemy znati. No i przyszedł,
A moja tata babka, co u nas była chora i wyszła na podwórek i mówi, Ladzio, tak się mi zdawało, że się niebo otworzyło, bo czułam naszego śpiewu, jak szybko śpiewało. A my śpiewali w cerkwi, bo ksiądz przyszedł z ocianami. No i wtedy go przywiózł. No i taki jeden Polak mówi tak, a żebym więcej tego nie słyszał. No to nie. No to i na drugą Ryzdwianę Świata przyszedł drugi raz, taj wstał, desto wyleł i już nie słyszał. To tak potem jego rodzina, dziewka, żena litali do cerkwi, jak nasz ksiądz odprawiał sztolany. Bo już więcej nie słyszał, jak to. Wtedy tak powie, pierwszy raz był ksiądz, a potem już drugi raz jak przyszedł dostał wylewy. Był koniec. A jaka jest wasza ulubiona śpiewanka? Nie bardzo lubiła śpiewać. Ja śpiewałam i w cerkownym chory i tak. Tam mi było obojętnie. Jak się tak gdy Petr Kuściak śpiewa, to ten dzieciak nie bardzo do śpiewu mógł. A ja bardzo lubiłam śpiewać. I nie macie żadnej takiej ulubionej śpiewanki? Może dali matę? A ja znam, jak ja śpiewam Petryk. No zazwyczaj to w cerkwi. W cerkwi. Teraz już w cerkwi, bo teraz już stara, to teraz już znacie. Teraz już się trzeba modlić, żeby Pan mi dał spokojną śmierć i dobru. No to mało śpiewam. A komu będę śpiewała i nikt to nie słucha? No ale my was słuchamy. To wy teraz. No, a tak jak sama, to ja będę śpiewała. A powiedzcie, a wnuki śpiewają takie śpiewanki, jak wy dawno ste śpiewali, Ja czy ich już wczą. nie pamiętają takie? A wy ich wczyte, no to jak ste ich nawczyli na przykład? Petra teraz by za drużbą tam go wczyła, że jak będą to tu czepity, starosta to ma śpiewaty, do teraz była z dziewką pod winoczką, a teraz jest babą pod chustoczką i ją go wczyła, żeby śpiewał, a wy chętnie śpiewał. Co jeszcze z tego wczyli? Wiesz co to jeszcze bym cię Petryku wczyła? Nie znam. Kolad jezdnia wczyła, jak Jakie? był mały. Kolad jezdnia wczyła, jak był mały. A tak, koladę bardzo wczyła, bo bym znała. A pan znate jaką taką starą koladę, że to nikt to już nie śpiewa? Nie, Nie? nie znam. A u was kto się wczył, czy ste się tak... Nie, nas w szkole nauczycielka też wczyła też, bo to było jedno, widzicie, tam nie było kto ani Polaki, ani nikomu, wszystko było jednakowo i my wszystko tak. Czy byliście przed wyselenią takoli dróżką na weselu? Byłam 2 razy. U kogo? U swojej kuzynki, że się dawała do Liszczyn. Aha. I jak to było? Jak to było byty taką dróżką? Co z tym musieli robić? Śpiewaty duże. Wszystko tym smutyle, że byłam śpiewaty. No i to Ale jak... musieli sobie też z chłopczyskami tańczywać. Ta ja. I to dziewczata, nie znacie, że dziewczatka od tak kto znają tancować, to i my. A do Liszczyn, znacie jaka droga była, to takie było durnota, tu było wesele, a potem o północy do Liszczyn. Takie masz bramy, tam drogę wysia prewernu, powracali nas, no ale tam już my zas tancowali, tam już było zas wesele i zas muzyka, i zas sala i my tancowali, no. A jak tam w tych Liszczynach oczepliny wyglądały? Czy oczepliny były tu? Nie tam. Tam, jak to wyglądało? No to tak jak zwyczajne wsiady. Starosta. Młody brał młodyciu na kolina i starosta w chustku, a my młode śpiewali. Co ste śpiewali? No, wczoraj była dziewką pod winoczką, wczoraj była dziewką pod winoczką, ach, dneska jest babą, ach, dneska jest babą, pod chusteczką, ach, dneska jest babą, ach, dneska jest babą, pod chusteczką. I dali tak. No. A co jeszcze mam powiedzieć? O weselu? No, weszle, coś już tak prosyle kupy ludy. A na początku wesela w chyży młodego młodyci dasz to ste śpiewali, jak taka dróżka? No, Co tam śpiewali? młody przychodzi, bo to był z Liszczyn, to przyszedł tu do nas. No, a potem my się ubierali, to ci do rozu my śpiewali do cerkwy.
A co ste śpiewali w drodze do cerkwi? Jakie śpiewanki? A tak jak lecieli, tak do toho, jak to... Będę muzykę, ja już teraz stara, już zabyłam, het. Musicie частіше на весілля ходити. Та я ніхто не просить. No jak cię one prosiat? Jak w rodzinie masz zaproszenia? No ta піду аж teraz на захід на весілля, така стара баба, то не піду. Там так будуть співати, що вони. To co ste w tej drodze do cerkwi śpiewali? Jaką śpiewanku? Co tam śpiewali? Jak wesілля się kończyło, to już zawsze mi przypomniało jak. No to co ste śpiewali na koniec wesілля? Wesілля się kończy, bieda się zaczyna, pani młoda płacze, że już nie wytrzyma. Pani młoda płacze, że już nie wytrzyma. Nie za tom tu przyszła, żeby mi łapywalem, za tom tu przyszła, żebym się bawiła, za tom tu przyszła, żebym się bawiła. Kras! Раз, пам'ятати, дуже пам'ятати. E, Та у вас голова така, знову ж wszystko pamiętacie, i nazwiska, i mieścia. Jakoś pamiętam, ale już wszystko nie. A ze sklękiłki chłopczyska pisze do Czerwonej Armii w czasie II wojny. Kupu. A znacie jak się nazywali do tych chłopczyska? Wszystko znam, to też bym nie znała. Powiedzcie nam. Та мій брат Микола Попович, мій хлоп Михайло Баняс, Шебончик Дмитро, і ще й маму з ним чишетка, як червоноарміста. Хто то ще? Двох загнуло, що не вернули ніяк. A kto nie вернув? Не вернув Войтович Павел і... Не так це забув. Василь Міхнєвич. Bo Michniewicz nie był Klękiewczanem, był z Czertycznego, ożenił się w Klękiewicz. A one same piszli, czy ich prymusyli, żeby piszli? Ta przyszli i klikali, żeby išli. No to młody myśleli, że to rarytas do wojska pity. No. Ja już taką dziewczatą była, jak go pobrali, to jak były żniwa, a wam rosłą, ta išom do kopy zaniania, bo nie było kto żniwa, bo to nie było jak dnes Do Brunar? Pewnie. Do kopy kopaty? No, a tam no już to Ukraińcy tak już na Mechartii to odradzili, bo to byli milicjanty te Ukraińcy. Ale Niemiec taki był stary, tak było studenów oseny, myśmy bosy byli. Co się nam kazał, nakłał nam ognia w kopii i to. Ale taki starszy pan był. No i my spali po studowach tam Lemkiewskie, że nas przyjęli Lemkę. Niech to nie było, żadnych nie było partyzany. Lem to odije po lisach. Oni nie po lisach, ale bo chyrze. To raczej, że tak było, że przyszło, jak to do mnie to piszą do tej Warszawy, to do nas przyszli, a od nas wyszli, to mama wyleciła na drogę i zbudziła taką Łabiwskiego, mówi Mikołaj, bo sud złodzieje. To tak w Secie już tak organizowało seło, że jak powiedzieli, że są złodzieje, jak tak to zatrubił, to się wszystko zrywało i huczali tak, żeby całe seło zbudzili. A він хто говорить, ми вкрали учі, і то так мама оповіда, та й походили по дорожі, говорить, та już вкрали, та już вам не вернуть, та й пішли спати. А його брат мешкав так, як на цментір. Така дорога і там на цментір. І пішли там, я виділи, що wszystko утишило в селі, пішли там, взяли коня, 2 корови і упряж, і налишили мулам'яну тила. No i potem to bratylko mał żalu do tego brata, że nie zrobił już to kryk, żeby odognać ich wzięli. No i taka była w to czas milicja. Zaszli dom, bo przecież to išli korowy już i kiny i wszystko. Zaszli dom do Sandeczka, tam jak się zaczynać już polskie seło, tam zaszli i dalej nie piszła milicja. Aż jak zrobili baniaka, taki baniak był, z Uścia i jego komendantom. I ja wkrali taką klacz Hanczowi, kras, zaszli do piszą, aż do stajni nasze. To już to do kusiek się przyhamowało. A i oni krali korowę, a taki tu
w Ropie, na Kiery miał takie stare autysko i to krowy ładowali wezli na zachód. Bo Niemci, što lešali, ale było wszystko zabrali. Jak my tam przyszli, nie było ani jednej krowy na seli. No. Що там wszystko zabrali. A to wszystko i peryny, wszystko grać, a tak jak byli, tak pішли. A powiedzcie, jak ste się poznali ze swoim chłopem? Kiedy ste się poznali? Було ще злі признати, як в Кланківці він був і я. No. No a kiedy ste podumali, że to może być wasz mąż? Ja znam. Że była pewno, ja nie była taka młoda, jak się oddawałam, bo mam 23 roki. Że na 24 urodziłam Hanku. Ale все się wam podobał? No, nie powiem, że nie. Mama nie chciała, żebym się za niego oddawała. Czemu? Nie, ja nie chciała. A czemu mama nie chciała? Bo mama radziła tak, że żeby że nie to dała się tak rody, bo to jeszcze, że tak bym w rodzinie się oddawała. Tak. A powiedzcie, a pociłaliście się pierwszy raz przed ślubem czy po ślubie? A ja znam już, to nie pamiętam. Nie no, my sobie to pamiętacie. Ej, tak. Ale się nie przyznajecie. No, nie pamiętam, jak to było. A знаєте, jak młode ludzie, byli gdzieś się spotkali, tam się wystyskali i dalej piszło. I się siłowali. No, jak? I jeszcze inne rzeczy robili. No, tak nie było. Wyście tak nie robili. Dawno tak nie było. A jak było? No teraz Gneski jakoś tak jest, że się nic nie wstydają ani dziewczata, ani chłopcy, a dawno tak już było to takie sztosy, żeby nikt to nie znał, żeby to. No ale się tak z leniczka pociłłaty, to chyba nie szło. Moja szwagierka jak robiła imieniny, no to mnie prosiła. A że він do mnie chodził, to ja na imieniny nie przyszła. Bo sobie myślę, no jak budu to smutyć za to, żebym przyszła, bo z Michałem chodzę. No to mnie na imieniny jej nie przyszła. To ste nie powiedzieli, czy ste się po ślubie ciłowali, czy przed ślubem? Może ani po ślubie, ani przed ślubem. Bo to na gazywkach duże roboty, te ludzie zrobione, to nie myślą o tym. Tak. A powiedzcie, a dawno jak się żenili, to bardzo tak zgodni z wolą rodziców, że rodzice proponowali do jako kandydata, że rodzice między sobą się umawiali, czy bardzo sobie można było wybierać? No bardzo wybierati, де там młode тут słuchaty. To też nie chcieli słuchać. Pewno, to chce słuchać, jak komuś się to chce podobać. No, to nie chcą słuchać. I teraz nie słuchają. To się dużo nie zmieniło. Nie. I tak, ale wam głupot opowiadam. Jaki głupot? Nie, no. Dobry, bardzo dobry liczy. No. Ale nie znali takie, co wy powiadacie. No. To dla nas silna licz. To panu Petrowy to sztodnia opowiadacie takie, nie? Nie, Lemchowczu, żeby był mądry chłopiec. Jak išao na Ale весілля, wychodzi wam, nie? do мене, Daje się, nie? Czy wychodzi wam to ta nauka? я bardzo mądry chłopiec, był teraz na wesіллю, ішов на весілля, говорив, був першим różowym proszony. Pamiętaj, żebyś się nie opił, żebyś się nie dał na śmiech. Masz być tak grzeczny i palunka dla ludzi, ale wszystko z umierą. A nie, żeby zrobić z siebie swiniu. No i Petro się zaczerwenił. No widzisz, Marcio, No. jak ty nawet działasz? Zahańczył się. no, tak jemu powiedziano, prawdopodobnie Hardy tam łopał, no to się cieszyła. Marcio, kochana. Wasza szkoła. No, tak, bo tak młode ludzie mają być. Co taki znaczy, jak pójdę na wesілля, się od talanta i leży od kuti. To co to za wesілля?